Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi, klukkanum kortir yfir 11 og það því bara eitt að klukkan orðin meir en 11 þá erum við náttúrulega komin í körfuboltan, þessi körfuboltamenn og þjálfarar og körfubolta aðdáendur. Ég held stundum að þið sofi bara ekki. En á línunni komin leikmaður KR, Brynjar Þór Björnsson, komdu blessaður sællum ekki? Blessaður, blessaður. Herðu, þið byrjaði ágætlega þetta Íslandsmót? Já, við erum, byrjaði bara nokkuð vel, við höfum ekki tapað leik eins og við erum, þannig að við getum ekki byrjað betur, held ég. Nei, nákvæmlega. Já, þið mættu Hauku núna í kvöld og já, hvernig gekk ykkur að spila með þeim, mótið þeim? Takk. Það gekk bara nokkuð vel sko. Mm. Þetta var hörku leikur sem alltaf byrja með, síðan náðu við forystinu og svona eftirleikun var ekki kannski ekki auðveldur en við vorum með þetta í svona, ég rassa svona matan tíman sko. Já, nokkulega. En hvernig, já, þú hefur alltaf verið káringur? Já, ég hef alltaf og aldrei spilað með neinu öðru liði heldur en káver og Þannig að þáttur að vera ekki einu svona úr Vesturbænum, þá hef ég verið í Vesturbænum náðast í 20 ár. Já, en þú þekkir þá alveg hvernig kröfurnar eru hérna í Vesturbænum, það ekki alltaf því verðið að vinna hvernig einasta leik og verða meistarar? Jú, en það maður kannski fylgdist þegar maður var að byrja í meistarflokknum og svona þegar maður var í yngri flokknum þá voru káfa kannski ekki merkilegu pappir í körfunni. Mm-hmm. Og það var ekki orðið þetta sama stórveldi eins og þetta er í dag og Keflavík og Njarðvík þeir svona voru hérna réðu ríkjum á landinu. Já. Og maður ólst upp við að horfa á Njarðvíkinga var að illa með okkur káringa í DHL-höllinni trekk í trekk og Keflavíkinga og svona og þessi betur fyrir hefur að breyst hérna í seinni árum en káringa þegar ég ólst upp þá fórum við allan ekki á suðunni sem með sigur já, unnum við ekki leik á suðunni sem held ég þegar ég var yngri. Nei, Og ja, hvaða stórstjörnu voru þarna á Suðurnesjunum sem voru að fara svona illa með ykkur? Það var náttúrulega, Teitur Örlugsson var kannski náttúrulega prímus móturinn hana og svo Brenta Börmingam og Logi Gunnarsson og þetta Frikki Stef. Mm-hmm. Ég voru náttúrulega með vel valda í hverju stöðu sko, Já. Með landslismenn í öllum stöðum. Mm-hmm. Og ekki skemmti fyrir að Teitur klóknasti og veit besti hvernig svona maður allra tíma á Íslandi, Hann hérna kunni þetta allt saman. Já, og nú sérðu þess að menn á hlýðalínunni? Já, og nú eru allir konir í þjálfarastöðuna, það náttúrulega bara frábært. Já. Og það kannski hefur vantað að mínum að vantað aldur í þess að þjálfara. Þeir eru allir orðnir, þetta er allt í kringu fertugt. Maður sér enga hérna, 60 þjálfara í bransanum. Nei. Þessum maður kannski myndi vilja, en það er alltaf launin hérna á Íslandi kannski ekki þessu sömu og hérna, eru erlendis. Nei, nákvæmlega. Það væri gaman ef við sjáum Benna Gumm og Teit Örlygs og alla þessar menn halda áfram út af því að það býr alltaf gríðarlega viska í þessum mönnum. Mm-hmm. Hvað þá þau eru að líður á? Já, og það hefur líka, já, sýnt og sannar sig að þeir, já, það kannski eins og oft búið að koma inn á að, já, körfubolta þjálfunin á Íslandi búin að breytast svolítið mikið að, já, þjálfar eru byrjar að vera svona eitt tala í meira samstarfi alltaf. Já, það náttúrulega bara held ég körfuboltan til góðs að þjálfara sé að bera saman bækur sína því þannig verða menn betri. Mm-hmm. Þetta bara eins og í skóla þegar þeir hjálpast að þá verða einhvern oft betri og það er sama með þjálfarna. Þeir kannski gefa öðrum ráð. Mm-hmm. Þá verður þjálfarnir betri, leikmenn verða betri og sérstaklega þá hérna, sérstaklega yngri leikmenn. Já. Mm-hmm. Því að það náttúrulega gríðarlega mikilvægt að hérna, hlúa vel að þeim. Þegar þeir eru svona 16-17 ára, við sjáum hann að tvo flotta í haukaliðinu og í okkar liði sem eru 16-17 ára vonandi framtíða landslismenn og það var haldið rétt á spöðunum. Nú finnst mér skrítið að sjá, þú ert að tala með mitt unga leikmenn og já, þú ert nú alltaf við mig og ég er nú alltaf að segja það að þú sért náttúrulega efnilegur sko en svo varum að hóra að þú ert já, næst elstur í hótnum og eftir Darra og Pavel. Já, við erum ekki alveg svo gaman, sko. Það eru alveg nokkur eldur, það eru Helgi Maggur hann orðin, það er langelstur. Já, það er falin kennitalana sérna, einhvers þar. Já, Helgi Maggur er hann 6 árum eldri, en þetta er mjög skrítið, maður er búin að vera lengi í þessu og að vera orðin allt í einu eldri mann í liðinu, það er dóttir skrítið. Mm-hmm. Maður var svo lengi ungi gaurinn í liðinu að maður var svona vandist í einhvern veginn, en nú er maður, nú kannski líta yngri guttarnir meira upp til manns
þá það maður að það svona öðru í sér hlutverk en skemmtilegt, engar sem síður. Já. Þú spilaðir undir, já, fyrirliðin á sínu tíma þegar þú varst svona byrja meistarflokks áriðin, var það ekki Fannar Ólafsson, sunnlendingurinn okkar? Jú, Fannar komið mitt á mínu öðru ári meistarflokki og við spilum hvað, 5-6 tímbir saman. Já. Það var náttúrulega stórkostlegt að fá Fannar í hérna hópinn og inn í félagið, hann breytti öllu, má segja. Já, svona, það breyttist allt á þessum tíma, þetta árið 2005, Fannar kom hann inn í þetta og sem kom Pálmi Frey Sigurgeirsson kom inn í þetta líka og ný stjórn, Böddi Guðjóns tók við formennsku og það má segja að 2005 hafi verið vendipunktur í starfi KR allan að körfuknúsdeildarinnar. Okay. Og ég mani að fyrsta tímabili mitt, það var áðan að þeir tóku við, þá kom maður og spila í DHL-höllinni og þá var ekki eins og búið að setja auglýsingaskiltin hálftíma fyrir leik og áhorfendapallar voru ekki eins og dregnir út. Nei. Það var ekki allir allavega, en það voru nokkri pallar dregnir út og fyrir þessu örfáa hræði sem mættu, en eftir 2005 þá reis körfuknúsdeildin alveg upp. Og hefur bara verið öflugasta deildin á Íslandi að mínum mati síðustu 9 ár. Já, nákvæmlega. En hérna, hvernig er það, já, þeir náttúrulega fengu, svo náttúrulega varu káringar, þeir voru náttúrulega fengu allt í hennu hérna miðjuna í, já, úrslitakeppnina og fleira þarna á sínu tíma? Já, það má segja að stemmingin að mínum að það er miðjan hlotið góðs að því að við komist í úrslitana 2007. Það þekktu voru að fáið miðjun og hún var svona að byrja á þessu tíma og þeir komu þarna í úrslitunum eins og stormsveipur á mótin Njarvík og þegar maður hugsar hérna, þá seríu og stemminguna sem var, það var alveg magnað og maður fær bara gæsa við að hugsa þetta. Þegar við vorum í leik 3 í Njarvík og ég man ekki leikunum að klána 2-3 á löti, þetta var mjög furðulegu tímasetning og ég held að þeir hafi komið inn í húsi sko 5 mínútur fyrir leik og við eigum þennan bragga sungur í svona kortir og heyrist ekki múkinn er ekki og þetta var alveg yndislegt að sjá og þeir svona settu standardin sem að fyrir komandi ár og maður sé bara stjörnuna eins og núna stjarnan í fótboltanum og fleiri lið að miðjan hún byrjaði allt saman. Já, okkur. En hvernig er svona, já, stemningi samt í hótnum ykkur? Það virðist sem að, já, þessi ungu peyjar sem eru konir hann inn í liði ykkar sem eru fættir 96 og svo fram með þess að, já, þeir virðast bara, það hræðir á ekkert að koma inn á í þessum leikjum í meistaraflokki? Nei, þeir eru flottir leikmenn og enda eru að kljástu okkur á hvernig þetta eigi þannig að ég vona það að þeir bæti sig og eins og ég segi, við erum á toppnum í deildinu núna og þeir eru að nýta það í botna að spila á móti okkur. Það eru að margreindir landsliðsmenn, Pavel og Helgi og ég og fleiri og Darri sem við erum alltaf búin að vera í boltanum í fjölmörg ár. Og þeir fá náttúrulega helling út úr í að vera að spila á móti okkur á æfingum. Þeir þurfa að taka á því og láta okkur finna fyrir í. Þannig að við höldum hvora öðrum á tánum og þeir koma bara mjög vel inn í hópinn. Það er gaman að fylgjast með hvernig þeir eru að dafna og þroskast. Og já, þeir eru allan ekki hrættið við ykkur? Nei, þeir láta finna vel fyrir sér. Maður kannski, ef maður er illa að blaðu þá verður maður oft á tíum fyrir út í þessu ungu punga en við erum allir góði vinur og það er góð stemming í hópnum. Já, og þið eru alltaf að það ekki að segja svona lýsa reglurnar alltaf? Jú, við förum við þetta helsta svona í klefanum svona hvað þarf að gera svona í einkalífinu og svo inn á vellinum, inn í salnum, þá förum við hvað þarf að gera inn á vellinu svona til þess að. Svo utan allar þá eru þið svona bendaðum á að velja réttu stúlkurnar og svona eða ekki? Jú, maður passar upp á það svona að þeir hérna gera engin mistök í þessum málum. Já, nákvæmlega. Það er mikið rétt. Já. En já, það stefnir allt í það að þið, já, ætlið þið að klára þetta ár bara með fullt úr stiga? Við töpum einlegi fyrra og náttúrulega markmið er að gera betur í ár heldur en í fyrra og við náttúrulega mistum bikarinn eða klúðurum líka í fyrra
Þannig að nú stefnan á ég að allan að halda okkur í bikanum eins lengi og við getum. Það bara vinna hann, það nú bara stefnan og ef við náum að vinna deildina þá erum við góðum málum en auðvitað stefnum á að tapa ekki leik, það bara, við viljum ekki tapa leik en það alveg ljóst að það gerist örugglega einhver tíman en við ætlum að reyna að fresta eins lengi og við getum. Já. En þeir hérna, já, það lið sem kom núna upp úr fyrstu deildinni sem eru, já, ætla greinlega ekkert að gefa eftir í þessari deild, Tindastóll. Já, þetta kemur bara ekkert óvart að þeir séu svona ofalega. Ég spáði þeim, held ég, topp þremur fyrir tímabilið og ég fell ekkert frá þeirri spá og þeir eru náttúrulega með frábæra, já, Darri Lúi sem hinn síungi. Í frábæri formi, svo erum við Darri Fleik, hann svona Darri Lúi sem bara svona eins og Kobe Bryant, það ekkit Já, hann ríkalega, hann silki mjúkurinn á vellinum Ótrúlega gaman að fylgjast með honum og krókuði með eindamum En ég held að Tindastóll muni koma til með að falla með hvernig heilsan að Darri Fleik verður Ef hann að halda sig góðum svona fram í úrslutakeppni og gegnum úrslutakeppna þá Þá verða þeir gríðarlega erfir, en þeir með að við litlum skakkaföllum, en þeir eru með flottan hóp, mjög flottan hóp. En annars sem að fyrir gegnum þessa deild að bara, já, liðin, það nú ekkit mikill getuminur á liðunum, bara sér það bara hvernig staðan í dag að, já, það eru lið frá 3. til 7. sæti með 8. stig og svo kemur Snæfell í 8. með 6. stig og svo koma 2 lið með 4. stig og Fjölnir og Skallaríkjum með 2. stig. Já, þetta verður svona, má segja, þrískipt deild líklega. Mm-hmm. Það allan lítur út fyrir það og það náttúrulega verður mikil barátta þarna held ég þriðja til, já, áttunda sæti. Já. Og sem náttúrulega frábært fyrir körfuna, en við allan að stefnum á það að vera á toppnum, þannig að við vonandi náum að slíta okkur frá restinni sem fyrst, en það verður mikil barátta þarna á milli, þriðja og áttunda sæti sem hérna, skiptir alltaf gríðlega mál og það engin vill mæta okkur í áttalega úrslitum. Já. Nú verði ég að spurja einu, nú á ég frænda sem fæddur árið 96 hérna, úr KR hótnum og hann á, af því hann svo mikið bortinn sem hann fór yfir í Val og hvað gerist náttúrulega ef maður fyrir í Val? Þá slítum maður crossbönd eða það ekki? Við þú, Kormákur Arnsson? Nei, Skúli Gunnarsson heitir hann. Ég Skúli Gunnarsson, hérna badmintonspilari. Já. Bortennis. Bortennis, já. Ég, na, hann hætti náttúrulega enn tíma í KR og fór að einbyrja sig að bortennisnum. Sem var mikið synd. Ég, hann mér leist mjög vel á hann. Hann hávaxinn og mikið íþróttamaður. En það svona þegar maður fer í harpyggsi, þá meiri líkur á meislum. Já, nákvæmlega. Já, það aldrei skynsælegt að fara yfir í Val, þannig að sem káringur. Nei, ekki sem káringur. Þá gerir það helst ekki. Nei. Þó kannski öðru í sig körfunu, það sem Valur hefur kannski ekki vinnið marga leiki á síðustu árum í jólastöldinni. Já, en það ágætt að hjálpa derbiliðinu öðru hverju eða ekki? Jú, og sérstaklega eins og bara fá reynslu og það það sem ungi leikmenn þurfa átt að fá, það að fá að spila. Já. En svo við horfum á þessa stráka sem að koma þarna upp hjá KR alltaf að, já, nú Martin þarna úti og, já, Og ekki hérna einn í IR líka? Matti sig. Já, standa sig alveg frábælega þar. Já, hann vildi fara úr toppliðinni í bollið, þannig að hann vildi, hérna, ég skildi ekki þá að kunna sín tíma, en það að menn ungi, þá vilja maður oft verið í aðalhuturkum, en hann sóma sig vel í káliðinu, en því miður ákvaðan að fara í IR-lið, og það var mikil eftir sér á honum, en hann að standa sig mjög vel, og Það hefur verið flott að sjá hann eftir toppli von bráðar. Nú verið að spyrja því að, já, þeir, hvaða þjálfar eru búin að þjálfa því núna hjá KR frá þú byrjaðir þar? Herðu, það Herbert Arnarsson, gamla legendið, IR legendið, hann tók, þjálfaði mig fyrstu tvö árin, eða þjálfaði mig þrjú ári röð, var með mig í drengjaflokki og svo tvö ári mestarflokki. Svo var það Benedikt Guðmundsson, þjálfaði mig í þrjú eða fjögur ár sem kom Páll Kolbjörnsson í eitt ár. Satt Kristjansson í eitt ár og svo tók Helgi Magnússon í eitt ár og svo og Finnur Freyr Stefánsson. Það hefði verið tóttir mikið flakk aðna, það var tóttir mikið flakk á þjálfurum í einhver 3-4 tímabil en það var kjarnin hélt
sér þannig að við heldum okkur alltaf við toppin en síðan kom svona að því að 2012 tímabili var þetta erfitt 2013 tímabili þess að við lentum í 7. sæti og það reyndi dálítið á andlega að vera ekki í topp baráttinu og, og þannig að við Helgi ákvað bara einbyrði sér að ég að vera leikmaður og það er hann það skipti miklu máli að vera ekki að hugsa tvennt í einu Já, eins og sérst á honum, hann bara allt annað leikmaður endur að var fyrir tveimuna Já, en hver af þessum þjálfurðu þínum þið, ef að menn myndu fara í vítaspinnu, nei vítakjarnu hver þið, myndi vinna bæta sigur og býtu þar eða þryggjastu? Herbert Arnarsson allan daginn Herbert Arnarsson Stokan hans einn fallegast að held ég sem við verið í Íslandi Körfbólta enda var hann frábær skotmaður og það var enda var hann með hvað 30 stig í leik en eitt í umbli en þetta skaut kannski 30 skotum en það skiptir ekki mála að mann ekki nætti því Nei, nákvæmlega En aðeins, hann myndi vinna Já, en aðeins að hérna já, uppbyggingunni á KR kvenna meinn þar eru það ekki ungar og efnilega stelpur í yngri flokkunum Já, það má svona kannski deila það, en það hefur verið dóldið erfitt að fá halda stelpunum í starfinu. Já. Því miður, þetta eru, þannig er einhvern veginn ekki að halda sama dampi hvenna megin eins og ég kalla megin, en ég veit ekki alveg hver ástæðan fyrir því, en það kannski vantar, að fá konur aftur inn í starfi, og það hefur kannski verið vandamáli hjá KR að okkur örgla fleiri félögum að konur skýla sér ekki aftur í starfi. Já. Eins og bara í KR og það vantar bara vantar miklu fleiri konur í stjórn og í kringu leiki og allt og það sjá það þannig að þetta lendi ekki alltaf sömu höndunum Já En það getum við kallar varla að lifa konur við það nokkuð? Nei, það bara ekki hægt og við viljum hafa sem flesta konur í kringum okkur Já, nákvæmlega Erðu aðeins svona örstutt að fyrstild karla þar mikil baráta hefur þú fylgst eitthvað með fyrstildinni? Nei, ég getur ekki sagt það, mann voða lítið svona að fylgjast með öðru heldur bara sjálfum sér en mann að spila leiki og svo mann í skóla þannig að maður þannig að það erfitt að fylgjast með fyrstelni Eru ekki Hamar eftir? Jú, Hamar og Höttur, þeir eru þarna bara reyst Já, svo kemur alveg rulla þarna liðum bara eins og júrastildin FSU í þriðja með 8 stig Já Svo kemur þarna Breiðablik í að Valur og KFI bara já. Í röð Höttur svona dóldi félag sem ég var í Já, svo Þór Akureyri neðstir með 0 stig sem mjög furðulegt með hvernig þeir voru á síðasta tímabili rétt komið upp Já, þeir náttúrulega með spilandi þjálfara sem getur verið erfitt og mistu kannski prímus mótrunin í sem var úr starfinu að Bjarka Oddsson Já Og ég þekki hann að ég raun eftir að spila með honum Íslandsmeistara tímabili 2007 Þeir eru Íslandsmeistara, hann var frábær liðsfélagi og flottur stjórnandi og það hefur verið mikill missu fyrir að missa hann eins og sést bara á þeirra leik Já, nákvæmlega Og því að hann misti hann alltaf Óla Aron sem var kannski náttúrulega langbesti leikmann í fyrstilni fyrir að með minnis Já, en hinnu víðfræga félagi KVAF er engar stjórnu þar? Er við reyndum að taka einn úr KVAF Já En það gekk nú ekki vel, þeir eru svo vanið í að vera að djamma og svona og það gekk ekki alveg nógu vel að vera að mæta að lauga þess að einhvern klukkan 10-30 Nei, nei Það fór nú ekki nógu vel en hann fór yfir í val og er að standa sig vel þar Ég held að sé með svo að falla tvennu nánast í hverju leik Þannig að við horfum svona Ef að þeir vilja koma í alvöruna þá er reynda mikil mun og annað dildin og úrústildin En það eru flotti spilar á minni á milli, alveg klálega Nákvæmlega Brynja Þór, rétt í lokin, með hvað liði heldurðu í NBA? Ég Chicago Bulls maður. Já, það ekki svona. Það bara eftir að Michael Jordan var, þá fór maður að halda með Chicago Bulls hana á árum áður. Ég veit ekki hversu oft ég horft á leik 4 hérna, á móti Phoenix Suns, þar sem hann skoraði 55 stig ennum ári. Já, já. Og maður horfði á hann auðvitað svona 50 sinni þegar maður var áttara gutti. Þannig að ég held triðið við Chicago þráttir við mögur áraðna frá 99 til 2008 en nú heldur maður í vonin að sé von. Já, þú hefur þá fengið kannski það ekki stjörnur augun þarna þegar þú varst komin í KR að já, hitta Einar Bollason því að þú varst náttúrulega horfa NBA-leikina sem hann var að lýsa. Já, hann náttúrulega algjörn legend í þessum bransa og það hann frábær einstaklingur og frábær karakter og það gott að vita svoleiðis mönnum í kringu körfuna og hann vinnur frábær starfi að afla pening fyrir deildina
og eins og bara með landsliðið þeir settu fór á staðana með söfnun fyrir til þess að styrkja hérna styrkja landsliðið fyrir Evrópukeppnina. Já, einmitt. Og hann var í forsvari fyrir það þanna hann að gera frábæra hluti fyrir körfuboltans hreyfinguna að mínu mati. Já. En hérna rétt svo að Chicago liðinu þínu ja þeir eru í þriðja sæti í austu deildinni bara. Já, þeir Koma. Þeir eru flottir sko. Þeir náttu búna að reynda að lenda í meiðsla djöflunum sko. Mm-hmm. Og þær er grós náttu búna að missa síst þeim tímabilum og svo að það skipt svona meðast og Pako Sola eitthvað meittur. En þetta lið sem engi vill mæta í úrslutakeppninni. Þeir bara dá með sína vörn og þeir eru gríðarlega erfiðir en það vantar alltaf, það vantar annan skorara og það vonandi að Derrick Rose að halda sér heilum. Já, okay. Það hann alveg frábær hvernig þessi maður og alveg ótrúlega sprengja sem hefur bara valla sérst áður svona. Mm-hmm. Eins og hann var hérna þegar hann var besti leikmaðurinn. Já. En nú NBA-deildin orðin skemmtilegtur, það nú fullt af stjórnum þarna. Já, þetta sýnir bara hvað karfan að stækka í heiminum að það ekki svona fáli sem einoka bransan. Mm-hmm. Nú eru bara 10 lið í vestudeldinni sem eru gríðarlega öflug og austri reyndar frekar svona slakt með vestudeldina en úrslutakeppnin í fyrra vestamegin var náttúrulega alveg frábær og maður, ég held ég hafði ekki sleppt leik bara í fyrstu umförunum. Ég hafði horft á alla leikina, þetta voru svo þetta voru jól fyrir körnulegismannin. Mhm. Nákvæmlega. Brynjar Björn, eitthvað svona í lokin áður en sleppið þér? Nei, ekkert svona ekkert svona eins og ég segi, ekkert fast eila í hendi. Nei, nákvæmlega. Þú ert ekki með fullt hús þarna. Nei. Enda gott. Takk fyrir spjallið. Já, ég þakka þér sömuleiðis og við erum að svo sannarlega eftir að heyra einhvern tímann aftur í síðar og bara ja, bara áfram KR eða ekki? Jú, ég hafði gott að heyra á Suðurlandinu að þeim líki vel við káveringana. Já, ég hugsa að ég sé einn það hérna. Já. Já, jú, og sonu Bjarnafjell. Já, nokkulega. Þakka þér kærlega fyrir að gefa okkur tíma Brynjar Björn og endum þessu á káverlaginu og þakka þér. Þú mátt leiða þetta, ég heiti Brynjar Þór en ekki Brynjar Björn. Sagði Brynjar Björn, já, afsakið ég alveg. Þetta er mjög algengt hérna í körfuboltanum, það kallaði Brynjar Björn, en það allt í góðu. Já, það allt í lagi. Bestu þakki, Brynjar Þór. Já, var lítið. Ok, blessaður. Ok, hæ. Já, sportdóttunum verður ekki lengri að sinni. Ég þakka ykkur kælega fyrir hlustununa. Við heyrum stress og káta eftir viku. Enda nóg að taka á sportinu og við eigum eftir að fylgja náttúrulega ja, kvennalandsliðinu eftir í handbolta. Fjallum fyrir umferðinni í Ólisdeildinni og kynna okkur fleiri starfsemi hjá skemmtilegu félögum og svo karfan á sínu stað og fleira til. Minna meistaradeildinni í vikunni og alla körfuboltaleiki, það náttúrulega núna í vikunni, það náttúrulega á fimmtudaginn eru í úrvalsdeild karla í körfunni, Snæfell IR, Skallagrímur KR, Stjarnan Þór og þessi leiki kortir við sjö, svo föstudaginn eru Haukar Njarðvík og Fjölnir Keflavík. Og í Dóminósdeild kvenna þá eru leikir á miðvikudaginn heilumferð, Snæfell KR, Keflavík Haukar, Grindavík Breiðablik og Hamar Valur þessi leikir kortir við sjö og svo einn leikur á laugardaginn Valur Snæfell og KR Keflavík er heilumferð á laugardaginn líka þétt setið þarna Fyrstdeild Karla, þar eru leiki núna á föstudaginn Höttur Ía klukkan 19:30 FSU Þór Akureyri klukkan kortir við sjö Hamar KFI á sama tíma og Valur Breiðablik klukkan 19:30 Og svo sunnudaginn það Breiðablik Þór Akureyri klukkan 3 og FSU KFI klukkan kortir yfir 7. Ég þakka fyrir mig við heyrumst hress og kát eftir viku. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.